Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi menjelang siang, teman hot di 93,2 FM. Yuk, nih kali ini Ipang Hore-Hore yang selalu girang, selalu riang gembirang bakalan nemenin teman-teman semua di kesempatan sore kali ini. Hai gurih. Begini rasanya jadi penyiar radio, di depan mic ngomong-ngomong di studio, demi menghibur para pendengar, sambil nyapain para pendengar. Pendengarnya temen hot, rombongan orang senang pokoknya ya. Udah pada ngopi belum? Kalau belum harus kipi dulu. Di saluran yang udah jadi langganan, penyiar ditungguin gak ketinggalan. Setel radiomu agar tidak jenuh, penyiar temenin aktivitas kamu. Nitip salam disebutin, nitip lagu diputerin, apalagi minta temanin, penyiar pasti setia nungguin. Nitip salam disebutin, nitip duit, salah gua, minta lagu diputerin, asal jangan minta bayarin, itu yang penyiar pusingin. Ada pesen masuk, perut lapar dikirain nasi uduk, penyiar seger kagak jadi ngantuk, nggak taunya telepon salah masuk ya, kirain juga siapa. Oh, mau kirim salam buat siapa? Hah? Oh, ngirim salam. Buat kirim salam buat siapa? Buat tukang nasi uduk. Cintanya buat siapa? Buat Ipang Hore-Hore yang lagi duduk. Bisa aja lu tutup rantang. Nyak. Temen hot.